nama Pendeta Martunas P. Manullang, M.Th., jabatan Pendeta HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, terhitung 8 Mei 2026, dipensiunkan dari jabatannya telah mencapai usia 65 tahun dengan ketentuan yang Ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, hupaborhat ma hamu mamasudi pensiun di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna na sai laon di Huria Kristen Batak Protestan, secara khusus di HKBP Resort Tebet on. Jala dilehon Debata Tuhan loas ma ahu paujudhon panghobasion di huriam di inganan. Hamu Pandita Kespan Simbolon, S.Th., M.M., nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP dohot ulaon ni Pandita Resort hombar tu aturan dohot peraturan HKBP. Na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon i hombar tu aturan dohot peraturan ni HKBP naung binegemuna i? Olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, huojakhon ma hamu gabe Pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta, di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goarna marhite panghobasionmuna. Amen. Inangboru Simatupang Sianturi, na manubuhon ahu dainang boru Sinaga na hinan. Ite boru Sinaga na hinan. Dohot inang simatuangku, i ma boru Nainggolan. Songon i ma parkelanaan jempek angka amang inang, sahali nai tangiangkon hamu ma hami donganmuna rap marhobas hita di HKBP Resort Tebet on. Horas ma. Harhar ma eksistensina songon naposo ni Kristus i, songon sisean ni Kristus i. Anggo si Pilemon ndang songon i. Na olo poda do ibana, na olo diarahon do ibana. Intina, boha ma carana? Ia terus memposisikan dirinya, haporseaonna i saut tu Kristus. Terus. Dia tidak pernah merasa sudah settle dalam hal kebaikan, tapi terus menerus dia perbaiki, perbaiki, upgrade. Paborhathon dohot paojakhon Pandita Resort HKBP Resort Tebet. Marende ma hita nomor 807. Suasana penuh haru, syukur, dan sukacita mewarnai ibadah Minggu keempat setelah Trinitatis di HKBP Resort Tebet pada Minggu 26 Juni 2026. Ibadah yang dimulai pukul 9 waktu Indonesia Barat dalam bahasa Batak mengangkat topik Kasih yang Menggembirakan dan Menguatkan berdasarkan surat Filemon 1 ayat 4 sampai dengan 7, sekaligus menjadi momen pemberangkatan Pendeta Martunas P. Manullang yang memasuki masa pensiun serta pelantikan Pendeta Resort HKBP Tebet yang baru. Ibadah dipimpin oleh Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Pendeta Oloan Nainggolan, didampingi liturgis Pendeta Lilis Herawati Tambunan, serta pembaca warta Jemaat Sintua Johnson Simanjuntak. Dalam prosesi tersebut, Praeses secara resmi memberangkatkan Pendeta Martunas P. Manulang didampingi pendeta yang aktif dan pensiun, di mana yang telah menyelesaikan masa pelayanannya sebagai pendeta resort HKBP Tebet. Pada kesempatan yang sama, Praeses melantik Pendeta Kespan Simbolon menjadi pendeta yang baru di HKBP Resort Tebet. Sebelumnya beliau melayani di HKBP Resort Sukajadi, Distrik Riau. Sebelum pelantikan berlangsung, surat keputusan mutasi dibacakan oleh Pendeta Christopel Pasaribu selaku Kepala Bidang Marturia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Rangkaian ibadah berlangsung hikmat dengan persembahan pujian dari Kor Keluarga Simbolon, Kor Wik Parsera, Kor Lansia HKBP Tebet, dan Kor Hatopan yang semakin menambah sukacita dan mengkhusyukkan suasana ibadah. Saonari naeng paborhatonta ma sian HKBP Resort Tebet on, i ma Pandita Martunas P. Manullang, M.Th., mamasuhi pansiun hombar tu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Nama Pendeta Martunas P. Manullang, M.Th., jabatan Pendeta HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, terhitung 8 Mei 2026 dipensiunkan dari jabatannya telah mencapai usia 65 tahun dengan ketentuan yang pertama. Surat keputusan ketetapan Ephorus taringot tu pensiunmuna. Alani i paborhatonnami ma hamu sian Huria HKBP di Resort Tebet on. Ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, hupaborhat ma hamu mamasuhi pensiun di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna na sai laon di Huria Kristen Batak Protestan, secara khusus di HKBP Resort Tebet on. Jala dilehon Debata ma di hamu hahipason dohot las ni roha mandalani masa pensiunmuna. Amen. Hamu ruas dohot parhalado HKBP Resort Tebet on, sadari on ojakhonon ma Pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta, i ma amanta Pandita Kespan Simbolon, S.Th., M.M., hombar tu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Antong tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Menetapkan nama Pendeta Kespan Simbolon, S.Th., M.M., jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Sukajadi, menjadi Pendeta HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Binegemuna i. Olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Hamu Pandita Kespan Simbolon, ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, huojakhon ma hamu gabe Pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta, di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, Asa marsangap goarna marhite panghobasion tonang. Amen. Amang inang sekalian, secara khusus kami keluarga Pendeta Manullang Inang boru Simamora merasa sangat-sangat berterima kasih terhadap semua kebaikan dan pambahenan yang amang inang, ompung, kakak abang sekalian tunjukkan kepada kami, secara khusus juga kepada bapak dan mama di sini selama pelayanan di HKBP Resort Tebet. Kata perpisahan, Pendeta Martunas Manullang bersama keluarga menyampaikan rasa syukur atas penyertaan Tuhan selama melayani di HKBP Tebet. Ia juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh jemaat, parhalado, dan pelayan gereja atas dukungan serta kebersamaannya yang terjalin selama 4 tahun 1 bulan masa pelayanan. Sementara itu, dalam sambutannya dan perkenalannya, Pendeta Kespan Simbolon bersama keluarga, ia juga memperkenalkan diri kepada seluruh jemaat. Beliau mengajak seluruh jemaat dan parhalado untuk bersama-sama membangun pelayanan yang semakin baik, menjaga kebersamaan, serta melayani dengan semangat dan saling mendukung demi kemajuan pelayanan HKBP Resort Tebet. Sambutan mewakili jemaat disampaikan oleh Thomas Tampubolon, sedangkan mewakili parhalado disampaikan oleh Sintua Jamartin Sihite. Sebelum penyampaian sambutan, dilakukan penyerahan cenderamata kepada Pendeta Martunas P. Manullang bersama keluarga sebagai bentuk penghargaan dan ungkapan terima kasih atas dedikasi serta pengabdiannya selama memimpin pelayanan di HKBP Tebet. Dalam bimbingan pastoralnya, Praeses Pendeta Ulo Nainggolan mengajak seluruh jemaat untuk tetap menjaga persatuan, mempererat kebersamaan, mendukung pelayanan pendeta yang baru, dan terus menghidupi kasih Kristus sebagai tema firman Tuhan pada minggu ini. Setelah ibadah selesai, acara dilanjutkan dengan ramah tamah di gedung Sekolah Minggu HKBP Tebet. Dalam suasana penuh kekeluargaan, berbagai ruas, seksi, kategorial, dan wijk menyerahkan tanda kasih kepada Pendeta Martunas Manullang. Turut hadir dalam acara tersebut para pendeta aktif dan pendeta purna tugas, di antaranya Pendeta Ernawati Hasugian, Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, para pendeta fungsional HKBP Tebet, serta pendeta pensiun HKBP Tebet yang bersama-sama memberikan penghormatan dan mengiringi pemberangkatan Pendeta Martunas Manullang memasuki masa purna tugas. Seluruh rangkaian kegiatan ditutup dengan doa dan berkat yang dipimpin oleh Praeses Pendeta Ulo Nainggolan. Momen ini menjadi ungkapan syukur atas penyertaan Tuhan dalam perjalanan pelayanan Pendeta Martunas Manullang, sekaligus menjadi awal yang baru bagi pendeta yang baru saja melayani, yaitu Pendeta Kespan Simbolon. Diharapkan pelayanan gereja semakin bertumbuh, solid, dan menjadi berkat bagi jemaat serta masyarakat. Dung i maradian do ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na Resort Tebet, Pendeta Martunas P. Manullang, M.Th., memasuki masa pensiun, dan SK nomor 85/Pdt.SK/02/2026, Pendeta Kerspen Simbolon, S.Th., M.M., yang sebelumnya Pendeta HKBP Resort Sukajadi, ditempatkan menjadi Pendeta HKBP Resort Tebet. marhite hasaoran ni haporseaonta di Jesus Kristus. Olo tung pe mamereng pangalaho ni hatobanna on, boi do dohonon. Boi do dohonon ni si Pilemon tu si Onesimus. Songon i ma ho amangboru maradophon ho. Ai so adong hugosa-gosa ho. Ai so adong apala songon i ma marsiambagi. Hape gabe disusai ho ahu. Air susu dibalas dengan air tuba. Boi do dohonon na songon i. Alai di na tongtong ibana marsorminan, di na tongtong haporseaonna i saor tu Kristus, sai berusaha do ibana mamereng, mangauhon angka dia ma sitiruon di pambahenan ni Jesus naung jinalona. Tongtong ibana rade bertransformasi maradophon Kristus. I do umbahen na lam hehe ngolu haporseaonna, lam leleng lam solhot, lam leleng lam semakin baik, semakin menyerupai Kristus, semakin sempurna, walaupun tidak akan pernah sempurna. I do umbahen si Paulus muse. Ai godang do di ahu halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham. Godang do di ahu halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham. Godang do di ahu. Lapatanna, lam leleng, lam leleng, lam martamba-tamba, lam martamba-tamba, lam martamba-tamba las ni roha sian pambahenan na pinatuduhon ni si Pilemon. Didok muse, godang apul-apul. Terkait Onesimus, apa masalahnya? Memang pangapulon na ummarga, pangapulon na umbalga, pangapulon na paling signifikan ketika seorang yang telah bersalah, apalagi budak, diterima kembali tanpa syarat oleh tuannya, tanpa diingat-ingat lagi kekurangannya. Itulah pangapulon na umbalga, na ummarga. Jadi tung apala tingkos situtu do lam tu lilina ngolu haporseaon ni si Pilemon on. Makin hari makin baik, makin sempurna. On ma lapatan ni transformasi. Transformasi, orang yang benar-benar hidup adalah orang yang selalu mengalami dan menuju perubahan. Justru orang yang tidak mau berubah itu sama dengan mate. Itu deh. Mate, nga mate. Molo so olo berubah tu na denggan. Asa boi hita marhamubaon, tongtong do dia ma i, saor haporseaonta maradophon Kristus. Saor haporseaonta, saor lapatanna, tongtong rap dohot Tuhanta i. Tongtong hita rosu mardongan, hira mangkatahatai, manjalo podana, manjalo sipaingetna, manjahai hata ni Debata, pabagashon hata ni Debata. Ndang adong roha mandao. Torus, torus. Itu umbahen na sai tabaen. Adong parheheon ni sikola minggu ate. Hasaor, adong parheheon ni remaja. Adong parheheon ni naposo bulung. Adong parheheon ni ama dohot ina. Alai ndang adong be parheheon ni lansia. Anggo lansia ndang parheheon be. Aha nama goarna? Parolopolopon lansia. Olopolop nama tong be. Be. Ai aha be sipaheheon sian hamu? Ya, tung pinahehe be ndang boi be hehe. Ya, i do di. Torus, torus. Ah, do, nga settle be kan i do kan. Nga safety be, nga settle be. Nga settle be. Justru di hasettelon i do. Nga pola pinahehe be. Be, jadi do lansia. Tebet, sitanda jadi do i. Ai holan berbuah nama angka natuatua. Berbuah, na pellas ni roha, berdampak, mamodai, mangajari, mangalehon tabunganna i tu huria on, simpananna i. Baen nama da, dung simpan-simpan be, ambil. I do ma lansia. Ai so adong be siarihononna, anakna hasea, anakna songon on, pahompuna be songon on. Be aha be? Jadi ndang adong be pesta parheheon tu lansia, pesta parolopolop. Jadi molo baen pesta parolopolop lansia tong, manaweri angka panditaan namanya. Amang dohot hamu inang, hita na pungu dison. Memang haroa si Pilemon on sahalak na punya jabatan na olo poda. Alana biduk do sahalak Kristen na berposisi atar timbo, atar maol do poda. Tingkos do i, tama ate. Alai torus biduk. Alana nunga somal mamarenta. Somal manurunuru. Gabe dietong ibana bahwa dialah ukuran kebenaran, dialah ukuran kebaikan, ukuran hukum bahkan. I do somalna. Itu tanpa disadari. Ujungna gabe tarunjung ma, tergoda, harhar ma eksistensina songon naposo ni Kristus i, songon sisean ni Kristus i. Anggo si Pilemon ndang songon i. Na olo podaan do ibana, na olo diarahon do ibana. Intina, boha ma carana? Ia terus memposisikan dirinya, haporseaonna i saor tu Kristus. Terus. Dia tidak pernah merasa sudah settle dalam hal kebaikan, tapi terus-menerus dia perbaiki, perbaiki, upgrade. Asa boha, semakin hari semakin baik. I ma si Pilemon. Antong sian jamita sadari on, boi ma dohononta, memang ndang boi parsoadaonta ala ni organisasi, ala ni perusahaan, ala ni hubungan sosial, tercipta sendiri hubungan antara pimpinan, bawahan, induk dohot anak buah dohot na asing i, ndang boi parsoadaonta i. Alana pasti relasi sisongon i, molo tung pe ingkon songon i, ndang tung relasi untuk kita pakai menekan, menindas, bertindak sesuka hati, sewenang-wenang. Sebagai sesama dan saudara di bagasan Kristus, ingkon hormatanta, ingkon argahononta do donganta, tung pe kariawanta i, tung pe bawahanta i, tung pe anak buahanta i. Tahun 1970, Robert Greenleaf mengeluarkan satu esai tentang The Servant as Leader. Didok ibana ma bahwa keberhasilan seorang pemimpin adalah yang pertama, jika di dalam hatinya yang paling banyak adalah melayani, barulah kemudian memimpin. I ma esai ni si Robert K. Greenleaf tahun 1970-an. Sian i ma muncul konsep servant leadership sahat tu tingki on na sangat digandrungi di mana-mana. I do, seorang pemimpin itu bukan berhasil kalau dia betul-betul feodal, otoriter, orang terbungkuk-bungkuk, orang hormat-hormat, dari jauh sudah hormat. Tidak seperti itu. Tapi ketika dia mampu untuk menyenangkan, memberdayakan, mambaen lam malo bawahanna, mambaen semangat bawahanna, bahkan bisa lagi mandiri. Kalau boleh, seperti dialah bawahannya ini. Itulah hasil dari kepemimpinan servant as leader. I ma na pinatuduhon ni si Pilemon on. Jala i do na niarahon ni si Paulus. Intina ma, amang inang. Intina ma ate, aha pe posisinta, posisi panggilan do i di hita songon naposo ni Kristus. Habaoran ni pasupasu tu sude jolma do hita, manang di dia pe hita, manang aha pe posisinta, manang aha pe statusta. Habaoran ni pasupasu do hita, sibaen las ni roha, sibaen apul-apul. Dung songon i, tutu ma hata ni Tuhanta nunga mangolu di hita. Sai olo ma hita torus mangendehon ende 481 i. Adong 481 ate parmusik nami. Jadi do mulai ate, Amang Pandita Kespans. Godang dope, oh, godang. Sambil ma marende hita diiringi musik ate, tapaku ate, sada dua tolu. Godang dope. Amang inang, lomo do rohanta asa lam solhot tu Debata. Lomo do rohanta asa tatuju ma solhot tu Debata. Marhite-hite aha? Mardame hita tu saluhut donganta, marsijalangan. Na i lambungta, na i hambirangta, marsijalangan ma jo hita. Boi hita marsijalangan, dame, marsonang. Ai olo do patah-patah pahundul asing-asing na pandohan. I do, nga selesai be kan? Nah, be nga dame be kan? Molo olo hita mardame, marsijalangan, marsihaholongan, lam solhot ma hita. Tu dia? Tu Debata. Sonang ma rohanta. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho ale Debata. Dipangkulingi Ho hami di Minggu sadari on. Tonga ni huriam on. Las rohanami. Tongtong dibohali Ho hami di ngolu haporseaonnami, asa tongtong marlaho. diucapkon pandita resort HKBP Resort Tebet. Marende ma hita nomor 807. Saonari naeng paborhatonta ma sian HKBP Resort Tebet on. I ma Pandita Martunas B. Manullang, M.Th., memasuki pensiun, hombar tu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alani i tabege ma jolo dijahahon surat keputusan ketetapan ni Ephorus taringot tu pensiun nasida. Surat Keputusan Pensiun nomor 390/L08/BP.A-Pen/Pdt/4/2026. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang perlunya kelancaran hak pensiun bagi pekerja HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 bab 9 tentang pemberhentian pegawai atau pelayan HKBP yang tertuang pada butir 32C dan pasal 34 telah mencapai usia pensiun. Memperhatikan data administrasi Pendeta Martunas P. Manullang, M.Th., di kantor Biro Personalia HKBP, memutuskan atau menetapkan nama Pendeta Martunas P. Manullang, M.Th., jabatan Pendeta HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, terhitung 8 Mei 2026, dipensiunkan dari jabatannya telah mencapai usia 65 tahun dengan ketentuan yang pertama, untuk urusan penyelesaian hak manfaat pensiun yang bersangkutan berhubungan dengan bagian kesejahteraan pelayan HKBP atau DPLK AIA. Yang kedua, santunan perumahan pensiun dibayar oleh Bendahara Umum sesuai dengan PPKU HKBP tahun 2024. Yang ketiga, atas pelayanan dan pengabdiannya selama bekerja di HKBP, disampaikan banyak terima kasih. Yang keempat, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki kelak jika ternyata masih ada kekeliruan pada waktu membuat surat keputusan pensiun ini. Ditetapkan di Pearaja Tarutung, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus Pendeta Dr. Victor Tinambunan, M.St., ditandatangani dan distempel. Ahu Pandita Martunas P. Manullang, nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan Ephorus taringot tu pensiunmuna. Alani i paborhatonnami ma hamu sian Huria HKBP di Resort Tebet on. Ahu Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, atas goar ni pimpinan HKBP, hupaborhat ma hamu mamasuhi pensiun di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka panghobasionmuna na sai laon di Huria Kristen Batak Protestan, secara khusus di HKBP Resort Tebet on. Jala dilehon Debata ma di hamu hahipason dohot las ni roha mandalani masa pensiunmuna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan Debata di sude denggan basam dohot asi ni roham, na tongtong mangaramoti pardalanan ni ngolunami nang huriam. Tarlumobi ma na manogunogu naposo, baen hasangapon di goarmu na badia i. Marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria i, jalo ma tangiang nami on. Amen. Tajalo. Los. Tajalo. Los. Masuk ma hita tu pangojakhonon, marende hita sian 47 ayat 2. Hamu ruas dohot parhalado HKBP Resort Tebet on, sadari on ojakhonon ma Pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta, i ma Amanta Pandita Kespan Simbolon, S.Th., M.M., hombar tu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Antong tabege ma jolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 85/PDT/SK/02/2026. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Kespan Simbolon, S.Th., M.M., jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Sukajadi, menjadi Pendeta HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Lampiran surat keputusan ketetapan Ephorus Huria Kristen Batak Protestan nomor 85 PDT SK 02/2026. Nama Pendeta Kespan Simbolon, S.Th., M.M., dahulu jabatan Pendeta HKBP Resort Sukajadi, Distrik 22 Riau, sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Tebet. Distrik 8 DKI Jakarta, ditetapkan di Pearaja Tarutung, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Doktor Victor Tinambunan, M.St., ditandatangani dan distempel. Adong sia ulaon ni pandita resort, partuatua dohot paraturan i, nga tarsurat disi, tarajumi nunga tajaha i. Hamu Pandita Kespan Simbolon, S.Th., M.M., nunga dibege hamu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP dohot ulaon ni pandita resort hombar tu aturan dohot paraturan HKBP. Antong na manungkun ma au nuaeng tu hamu di jolo ni Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria jala nampuna huria i, dohot di jolo ni angka dongan dison. Na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon i, hombar tu aturan dohot paraturan ni HKBP naung binegemuna i? Na olo do au, sai didongani asi ni roha ni Debata ma au patupahon saluhutna i. Hamu Pandita Kespan Simbolon, au Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta atas goar ni pimpinan HKBP, huojakhon ma hamu gabe pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta, di bagasan goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani, diramoti, jala dipargogoi ma hamu mangulahon ulaon i, asa marsangap goarna marhite panghobasionta. Amen. Tangiangkon jala urupi hamu ma nasida, asa manjadi ulaon nasida di tongatonga ni resort on. Sai didongani jala dipasupasu Tuhan. Ulangi ma muse. Multimedia tolong tampilkan lagi. Dua tolu ya. Huojakhon hami ma hamu. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, Raja jala nampuna huria i. Mauliate ma rohanami tu Ho jala pujionnami goarMu. Ai ndang dipaloas Ho huriaMi so marparmahan. Alai sai dipabangkit Ho do angka naposoM na burju jala na olo suruonMu mamaritahon hataM. Nunga dipaojak Ho Pandita Kespas Simbolon gabe pandita HKBP Resort Tebet, Distrik 8 DKI Jakarta. Asi ma rohaM. Lehon ma TondiM na badia i parsahalai jala parbisuhi asa polin baritaM na uli i dibaritahon. Lehon dohot hahipason, hagogoon dohot hiras ni roha mangaradoti sude ulaon di resort on. Amen. Unduk ma jo. Di hamuna amanami, inanami, ruas dohot parhalado, khususna HKBP Tebet, dohot sude hita, hamuna amanami, inanami, na hadir nuaeng di inganan on, naeng pasahatonnami ma hata parpudi, hata partadingan, alai andorang so i pasahat hami ma jo tu anakkonnami sasakalimat dohot hamu ma hata mauliate. Kepada amang inang, opung, kakak abang sekalian, kami mengucapkan terima kasih atas seluruh kasih dan dukungan kepada pelayanan Bapak kami di sini, Amang Pendeta Martunas Manullang. Kiranya Tuhan memberkati Amang Inang, Ompung sekalian dengan berkat yang melimpah, dan Tuhan memberkati pelayanan Amang Pendeta Kespat Simbolon juga bersama Inang dan keluarga selanjutnya. Kami juga turut mengucapkan terima kasih kepada pelayanan Bapak yang selama 30 tahun dan 4 tahun terakhir di HKBP Tebet, kepada Mama yang membantu atau mendukung pelayanan selama ini. Terima kasih. Kepada Amang Inang sekalian, secara khusus kami keluarga Pendeta Manullang Inang boru Simamora merasa sangat-sangat berterima kasih terhadap semua kebaikan dan pambahenan yang Amang Inang, Ompung, Kakak Abang sekalian tunjukkan kepada kami, secara khusus juga kepada Bapak dan Mama di sini selama pelayanan di HKBP Resort Tebet. Molo sian hami, tangkas do hami dipaborhat marhasohotan sian HKBP Resort Tebet, jala mansai godang do hualami hami angka pambahenan dohot haburjuonmuna. Alani i, mauliate godang ma Amang Inang, terlebih kepada Bapak dan Mama, selamat memasuki masa purna bakti. Bapak sebagai pendeta resort, sebagai gembala di gereja ini, Bapak sebagai orang tua bagi kami semua, dan juga Mama, Bapak dan Mama juga sebagai ompung kepada Rahel, dan manjagali memang Bapak Mama sama pahompunya. Tetapi itulah sukacita yang kami rasakan juga sebagai anak-anakmu, Mama Bapak, sehat-sehatlah, jangan putus kasih dan persekutuan kepada seluruh jemaat parhalado HKBP Tebet yang mengasihi kita dan kita juga mengasihi mereka. Kami juga mengucapkan selamat bertugas kepada Bapak I Pendeta Kespat Simbolon dalam memasuki tugas yang baru di HKBP Resort Tebet. Semoga disertai Tuhan dan diberi kesehatan dan kekuatan. Demikian dari kami. Terima kasih. Horas Amang Inang, terima kasih untuk kesempatannya. Pertama sekali, kami ingin mohon maaf kepada seluruh ruas jemaat dari Amang Inang natua-tua nami na lansia, Ama, Ina, kategorial, naposo, remaja dan anak sekolah minggu. Pasti sepanjang pelayanan Bapak ada kesalahan, kekeliruan yang kurang berkenan di hati Amang Inang sekalian maupun dalam pendampingan orang tua kami, Mama kami di sini. Yang terakhir, kami ingin mengucapkan terima kasih untuk Amang Inang sekalian, untuk rekan pelayanan Bapak, Amang Pendeta Marpaung, Inang Pendeta Lis, Inang Pendeta Lilis, Amang Samosir juga turut membantu, Amang Inang parhalado sintua juga, dan Amang Inang yang bertugas di sekolah minggu juga. Terima kasih banyak telah menjalin persekutuan selama pelayanan Bapak. Kami akan, mohon izin, orang Bapak akan berjemaat di HKBP Tebet dan terus support pelayanan HKBP Tebet. Mungkin Amang Pendeta Esra juga akan terus support kelas CD internasional HKBP Tebet yang telah menjangkau anak-anak Moria di berbagai negara di luar negeri. Terima kasih Amang Inang, dengan penuh kasih dan kerendahan hati, kami izin mengakhiri pelayanan Bapak di sini, tapi persekutuan kita kiranya bisa berlangsung selamanya. Selamat datang juga untuk Amang Pendeta Simbolon, selamat datang di HKBP Tebet, selamat melayani Amang. Kami di sini, anak-anak Amang Pendeta Manullang, sangat senang bertemu dengan Amang di HKBP Tebet dan berkomitmen mendukung pelayanan dari berbagai bidang. Terima kasih. Puji Tuhan, kalau kali ini Amang panjang dikit boleh ya, Amang, ya, izin ya. Yang kami hormati Amang Praeses di Distrik 8 dan Inang di sini. Yang kami hormati semua Amang Pendeta yang hadir, dan semua Amang Inang yang kami kasihi. Selamat datang Amang Pendeta Kespan, selamat menjalani tugas yang baru di sini bersama Inang. Inilah hari terakhir saya juga mendampingi Amang Pendeta Martunas sebagai pendeta resort. Tapi kalau menjadi pendeta, saya tetap harus mendampinginya. Amang Pendeta na burju on. Panjang umur ya, Amang, ya, jangan tambah ringnya lagi ya. 37 tahun, Amang, Inang, kami mendampingi Amang Pendeta Martunas Manullang. Hari dan tahun yang panjang, tapi kami merasakan banyak berkat Tuhan yang tidak terhitung, terlebih di HKBP Tebet. Kami tidak pernah berpikir, bermimpi, berangan-angan boleh pensiun di HKBP Tebet mendampingi Amang Pendeta Martunas. Dan kami banyak merasakan manisnya persekutuan dan dukungan dari semua jemaat HKBP Tebet dan parhalado yang ada di HKBP Tebet. Baik-baik banget, Amang. Saya dulu langsing, sekarang sudah agak langsung. Jadi itu karena kebaikan dari semua jemaat HKBP Tebet dan parhaladonya. Kami bersyukur buat Amang dan Inang yang selama ini kita boleh bersama, tetapi nanti juga pasti bersama karena kami berjemaat di HKBP Tebet. Kami tidak bisa berpindah hati, tidak bisa ke lain hati. Kami cinta HKBP Tebet dan akan setia di HKBP Tebet karena kebaikan dari Amang Inang semuanya yang sudah kami rasakan. Panjang umur, sehat-sehatlah kita, Amang Inang. Mungkin di 2 minggu ke depan kami akan mendaftar ke lansia HKBP Tebet. Karena sudah opung juga, sudah lansia. Itulah dari kami, panjang umurlah Amang Inang semua, sehat-sehat. Tuhan berkati semua anak-anak boleh sukses, dan Amang Kespan juga boleh sukses melayani di sini, Amang, ya. Hanya itu saya pikir, terima kasih banyak. Kalau ada kesalahan kami, tutur kata, sapa kami, secara khusus saya pribadi, Amang Inang, saya mohon dimaafkan dari segala kerendahan hati. Botima, horas. Mauliate ma di hita saluhutna, amanami dohot inanami, ruas ni hurianta di HKBP Tebet on, songon i nang ruas ni huria sian HKBP Sudirman dohot sian HKBP Kayu Putih. Balga do asi ni roha ni Tuhan i tu hami, jala i do na targombar nangkin di ende manang koor dengan judul Balga Tutu. Dia ma i, amang dohot inang, di November 2016 hami diojakhon di HKBP Sudirman, sahat tu November 2019, tangkas do hupangkilalahon hami asi ni roha ni Tuhan, marhite-hite tangiang dohot sude dukungan ni ruas HKBP Sudirman, ai disi ma selesai anaknami, anak pertama sian perkuliahan, disi ma masuk tu parkarejoan gabe ASN, jala sian i do borhat ibana marhasohotan di Pematang Siantar, jala hadir do tingki i sian Sudirman tu Pematang Siantar. Mauliate godang amang dohot inang tu hamuna saluhutna sian HKBP Sudirman. Alai tamba dope balga ni asi dohot holong ni roha ni Debata tu hami disi di keluarganami, disi ma selesai sikola ni anaknami na paduahon, Pendeta Esra sian STFT Jakarta, laos disi ma masuk borunami Rut tu universitas di Yogyakarta, Gajah Mada. Morot ma hami tu Kayu Putih, November 2019 sahat tu Mei 2022. Disi pe dipaihut-ihut balga ni asi dohot holong ni roha ni Tuhan do keluarganami. Memang ala masa Covid tingki i, dohot do anaknami Esra dohot Rut mengalami parsahiton i, alai dao umbalga asi ni roha ni Tuhan. Disi do anaknami Pandita, calon Pandita Esra mandapot kesempatan marsikola di Amsterdam, Belanda, jala disi do tong sorang pahompu di hami, di Pematang Siantar, Rahel, i ma balga ni asi dohot holong ni roha ni Tuhan i tu hami. Amang dohot inang, dung sahat hami di Tebet on, diojakhon Mei 2022 tanggal 29, jala sonari ma ari parpudi Juni 2026, jadi 4 taon sabulan ma. Dison pe amang dohot inang, balga situtu asi dohot holong ni roha ni Tuhan i tu hami, di ragam ni pasupasuna na hujalo hami, jala hurajumi hami do i amang dohot inang. Ala ni tangiang, dukungan dohot sude pambahenanmuna, hinaburjumuna, ruas dohot parhalado ni HKBP Tebet on. Di masa pelayanannami di HKBP Tebet on ma manjalo tohonan hapanditaon anaknami Esra di Pearaja Tarutung. Di masa pelayanannami di HKBP Tebet on ma selesai borunami Rut sian Gajah Mada, jala asi ni roha ni Tuhan i tong ditambai tu hami. Masuk ibana gabe ASN, nunga dilantik na bulan Mei taon 2026 on. Jala laos di HKBP Tebet on do nang hupaborhat hami marhasohotan anaknami Pandita Esra, i ma di bulan Desember na salpu. Amang dohot inang dohot sude hita ruas ni huria. Sebenarna memasuki Januari 2026 on, adong do pergumulan pribadi di au songon on. Tuhan, loas ma au paujungkon panghobasion di huriam di inganan on. Asi do roha ni Tuhan i, nian tanpa diduga di bulan Maret na salpu kateterisasi hami jala langsung pasang ring dua. Alai huhilala hami do hagogoon dohot denggan basa ni Tuhan i, dohot hupangkilalahon hami do amang dohot inang tangiangmuna tu hami. Mardalan ma denggan proses i jala sahat tu tingki on dilehon Debata do hahipason gogo. I ma sada las ni rohanami laho paujungkon on. Alai asing ni dope di taon na salpu Desember, dipangkulingi Tuhan i do ruas ni hurianta di Tebet on. Di na boi hulului hami partapahan ni jabu, harga keluarga, harga huria do ibaen nasida tu hami. Alai asing ni amang dohot inang, dukungan dohot sude partisipasi tangiang nunga hujalo hami sahat tu tingki on. Na minggu na salpu tahap akhir ma, nunga martopi, finishing, i ma undung-undung manang sopo na metmet na naeng gabe rumah tinggal nami di Cibubur. Sudena i amang dohot inang, ala ni asi ni roha ni Tuhan i do tu hamuna saluhutna jala disalurhon hamu tu hami. Mauliate situtu ma hupasahat hami tu hamuna sude ruas dohot parhalado na di Tebet on dohot angka dongannami ale-ale na manumpahi na adong di distrik on. I ma las ni roha di hami dipatupa Tuhan i, i ma hupangkilalahon hami amang dohot inang. Molo songon kesaksian na jempek pe i, alai na patuduhon asi ni roha ni Tuhan do. Mulai marsogot, boanon ma buku-buku tu inganan na imbaru i, jala molo boi ari Jumat manang paling lambat ari Sabtu, kosongkonon nami ma rumah dinasta, asa boi hami tu inganan na imbaru, jala asa boi humatop panditanta annon masuk tu rumah dinas dohot panghobasion di hurianta on. Amang dohot inang dohot hamuna na huparsangapi hami, di bagasan tingki on ma hupasahat hami mauliate ni rohanami di panghobasion selama 4 taon sabulan, na di ari Jumat di acara serah terima jabatan manang administratif, hupaboa hami do disi taringot tu pangulaon i dohot catatan manang memori serah terima. Sude mauliate godang hupasahat hami tu hamuna dohot amang dohot inang, nunga tapungka laho manuhor na naeng rumah huria, asa boi muse pangkeon ni angka ianakkonta, dakdanak sikola minggu, remaja dohot naposo bulung. Rap ma hita muse, songon ruas hami dison, rap ma hita amang dohot inang laho patulushon i, jala dipargogoi Tuhan ma hita saluhutna. Pasahat hami selamat bertugas tu Amang Pendeta Simbolon dohot Inang boru Simatupang Sianturi dohot sude keluarga na rap dohot hamuna nuaeng. Tuhan memberkati Amang. Mauliate godang hupasahat hami tu amanami Amang Praeses dohot tim na sian distrik na patupahon acara paborhathon hami dohot mangojakhon Amang Pandita Simbolon na manarushon ulaonnami dison. Na parpudi ma Amang dohot Inang, on secara khusus tu lansia ma on, ala naeng masuk ma hami tu lansia di bulan Juni na naeng ro di inganan on. Jala nangkaning terharu do ahu ala dohot Amang Pandita Hutahaean hubereng markoor di lansia. Huringku do na sogot rap hami di Gedung Parhobasan, alai di bagasan serep ni roha amang i dohot nangkaning markoor. Asa ihuthononku do ra tu tingki na naeng ro rap anggota ni jemaat on hita amang, jala dohot koor di lansia. Isi ma jo amang dohot inang molo huajak hamuna amanami lansia di ILT i. Lansia! Lansia! Lansia berguna. Tuhan memberkati. Songon i ma hupasahat hami hata di hami tu hamuna amanami. Mauliate ma. Horas. Pinagido ma annon, angka na mandok hata, tarjupepet ma ala. Horas ma di hita amang inang. Mauliate ma di Tuhanta, di ari Minggu sadari on, las rohanta marminggu laos mandohoti acara di tonga-tonga ni huria, paborhathon amanta pandita dohot keluarga, dohot mangojakhon pandita resort di tonga-tonga ni huria HKBP Resort Tebet on. Na huparsangapi hami, na huholongi hami amanami amang praeses, dohot sude angka abang, amang pandita na pensiun, dohot abang, amang, inang pandita na ro nuaeng dison, rap marlas ni roha hita, dohot sude na mangkaholongi hami na ro sian Pekanbaru, amang sintua dohot ruas, songon i dohot keluarga besar Simbolon na adong di Jakarta on na ro rap dohot hami, dohot amang sintua, keluarga, ruas na ro nang sian Perumnas Tangerang. Mauliate ma di haroromuna saluhutna mandohoti acara pangojakhononnami di tonga-tonga ni huria on. Laos songon i ma, mauliate ma hupasahat hami tu sude ruas dohot parhalado HKBP Resort Tebet naung manjangkon hami sadari on di bagasan las ni roha. Secara khusus tu amanami, inanami, ompung doli, ompung boru, pensiun, ruas di hurianta HKBP Tebet on, mauliate amang inang, mansai luar biasa suaramuna i hubege hami nangkining. Pola didok marende lansia, boha ma annon suara ni halak on na rohangku, dung iendehon hira so suara ni lansia do hubege, hira suara ni naposo bulung dope. Las roha angka amang inang di panjangkononmuna di hami. Hombar tu hata ni protokol nangkining, memang anggo hami, pasti jempek do hami mangkatai. Ala ganjang dope hita na mangkatai muse. Mangkatai di partangiangan, mangkatai di parmingguon, mangkatai do di angka parpunguan. Holan perkenalan ma angka amang inang sian hami. Ia au goarhu Pendeta Kespan Simbolon. Tontu adong do hamu, aha do Kespan on? Kespan i marharoroan do i sian kesaktian Pancasila. Ala 1 Oktober au tubu, 1 Oktober. Jadi ibaen bapa ma goarhu Kesaktian Pancasila. Di boha adong manungkun, i do artina, hamu ma di angka amang inang. Inang Pardijabu, Inang Pandita, goarna Esterlina Simatupang. Dohot dakdanak di hami, molo Amang Pandita, Abang Pandita Martunas nangkining patorangkon, nga selesai be sude, nga selesai be sude, nga selesai be sude. Halak on dua dope naung selesai. Sada selesai sian SD, sada selesai sian SMP. Nah, tading dope naeng SD sannai. Dua dope naung selesai. Tangiangkon hamu ma angka amang inang asa selesai muse sahat tu parselesai ni cerita ni Amang Manullang nangkining, selesai sarjana sude, dohot karejo sude, gabe tiruan na arga ma on di hami, Abang, Inang, taringot tu angka anakkonta songon anak ni pandita. Tontu songon Amang Praeses pe nangkining lengkap do ibana memperkenalkan diri. Molo nangkining di hami, Inang boru Simatupang Sianturi, na manubuhon au dainang boru Sinaga na hinan. Ite boru Sinaga na hinan. Dohot inang simatuangku i ma boru Nainggolan. Songon i ma perkenalan jempek angka amang inang, sahali nai tangiangkon hamu ma hami, donganmuna rap marhobas hita di HKBP Resort Tebet on. Horas ma. Mandok hata ma sahalak utusan sian ruas, Amang Thomas Tampubolon. Horas ma di hita saluhutna. Na hinormatan Amang Praeses, Pandita Oloan Nainggolan, suang songon i nang jajaranna angka pandita, Amang Pandita Pasaribu, suang songon i nang di angka pandita fungsional di gerejanta, parhalado di gerejanta, amang inang naposo bulung, suang songon i nang angka remaja. Parjolo tadok mauliate tu Amanta Debata na tongtong didongani ramoti hita di parmingguonta apala sadari on, di ulaon paojakhon, paborhathon dohot paojakhon pandita resort na baru. Molo tung mangkatai pe au naeng mewakili ruas di hita, tongtong do dohononku manang di utusan ruas, dohonon do songon na didokkon ni umpasa, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung au pe nuaeng na mangkatahon di hita ruas, sai anggiat ma sude hita terwakili jala sude dapotan uli. Tu amang, langsung ma lah, pendek do inna dohonon sambutan on, langsung ma tu amang Pandita Martunas Manullang na jelas naung pensiun ala sudah mencapai usia 65 tahun. Nunga mangula di huria on songon na didokkon ni amang nangkin 4 taon 1 bulan. Jala sebagai pendeta kurang lebih 37 tahun ya. Molo di AI nangkin hubuka nangkin memang 33 tahun didokkon molo di, ala ndang adong hubereng ana, alai hubuka AI 33 tahun inna mangula sebagai pandita. Alani dohononnami mewakili sude ruas, selamat ma tu amang ala nunga sahat tohonan ni amang sebagai pandita di ula amang. Godang do pandita ndang sampe sahat diula tohonanna alani berbagai hal. Alai anggo amang tung mansai boi do sampe na tu pensiun di gerejanta on. Kesan nami sebagai ruas, ra mungkin songon i do ra angka na asing ruas na adong di Tebet on. Memang tung mansai lambok do molo amang pandita saleleng on diida hami. Songon i nang di parjamita on na tongtong jelas jala detail, mungkin terkesan ra targanjang ninna, alai asa beha antus pandohan ni jamita i tu angka ruas i, i ma ra dipingkiri amang, jala memang hurasahon do i. Alani dohonon nami molo tung pe pensiun, ala hubege dohonon kesaksianmuna na tongtong dope di Tebet on, di pengalaman, pengetahuan dohot sude perjalanan hidupmuna sebagai pendeta, tontu denggan do gabe haporuson ni angka pasupasu tu na asing. Tak ma hamu marjamita di semua tempat dohot kesempatan, nang khususna nang di Tebet on. Mauliate ma dohononku ala tongtong dope gabe ruas di Tebet on, amang. Jala puji Tuhan ma, nunga sude songon na dohonon ni amang nangkin, denggan sude dakdanak i. Jala nunga angka tamat besan kuliah dohot angka sahat di parkarejoanna. Jala adong do sada Pandita Esra na gabe tong mengikuti jejak ni amang, sada kehebatan do rupani, sada hamauliateon tu Tuhan i. Mauliate ma di Tuhanta. Jala tong khusus sian Siantar, amang Immanuel ro, ala aung berurusan au tu amang Immanuel di Siantar. Jadi sai pajumpang do iba. Jala memang songon na terkejut do parjumpanganku dohot ibana. Di dia hamu margereja inna, di Tebet ningku. Bah, bapakku do disi gabe uluan inna, pendeta resort inna. Bah, gabe langsung dihubungkan waktu i. Jadi, bah, itu kadang-kadang kebetulan, alai itu pembahagian Tuhan. Saya bersaksi bahwa pertemuannya itu bukan main gitu ya. Jadi, alani mauliate ma sahali nari atas nama ni sude huria tu amang. Jala pos do rohangku tu inang boru Simanjuntak, inang parsonduk bolon, molo di hata Batak didokkon. Di kesuksesan, di keberhasilan ni amang, tentu selalu ada istri yang mendampingi. Mauliate ma di inang ate. Na tongtong mendorong, mendampingi amang sebagai pendeta saleleng on. I ma hata tu amang ate, annon dope, alai so dope, boi dope tapaganjang-ganjang sahali muse. Alai khusus tu amang pendeta Kespan Simbolon dohot inang boru Simatupang Sianturi. Jadi, aha ma dohonon nami, holan dohonon nami, ba, selamat datang ma. Selamat bertugas di gereja on. Nunga dao amang sian Sukajadi dari Pekanbaru ya, sahat tu Jakarta on, pos ma roha ni amang. Hami ruas dengan senang hati dan terbuka menerima kedatangan ni amang pendeta dohot inang ate dison. Pos ma rohamuna. Au terus terang jadi ruas dison mulai sian doli-doli tahun 78, berarti kurang lebih 43 tahun gabe ruas dison. Dalam pengalaman ni gereja on, tidak pernah ada persoalan-persoalan. Jala denggan do parsaoran sudena. Na hudokkon disi, angka hora mabiar amang molo di angka tu ruas on. Songon i do tong angka parhalado dison, angka na burju-burju do sudena. Di persoalan ni HKBP, tetapi tetap kita, saya lihat, tetap bersatu, satu tetap di HKBP Tebet on. I do mambahen ra iba tongtong boi sa 48 taon, anak pe so si 90, alai paling tidak nunga tung mansai leleng jadi ruas ni HKBP Tebet on, jala niantusan sude angka beha pangalaho ni angka ruas i. Jadi, i ma na boi pasahatonku, jala pos ma rohamuna anggo soal parmangan do, godang dison catering, perusahaan-perusahaan catering, anggo lapo marpadot, jadi holan laho muse ndang laku hepenmuna. Jadi, i do mambahen do, idokkon inang nangkin na langsing hian, jadi langsung memang anggo soal parmangan, makan siang, ndang pola. Pos ma rohamuna isi. Jadi, i ma na pasahat, selamat bekerja ma tu amang ate. Boti ma, mauliate ma di hita sude. Mandok hata sahalak utusan sian parhalado, Sintua Jamartin Sihite. Horas ma di hita saluhutna, na hinarmatan Amang Pareses, Amang Pandita pensiun, anggo hubereng Amang Pandita na pensiun on mangapian do. Ala bapakku ndang hea sahat tu pensiun. Pandita sian distrik, dohot sude ma pandita fungsional, dohot sude dongan parhalado, dohot sude ruas ni HKBP Tebet. Amang inang, sebelum hupasahat hami hatanami, ra pasahatonnami do tu Amang Pandita Martunas Manullang, aha na harus pasahatonnami sesuai dengan aturan dan standar operator operating procedure ni HKBP Tebet. Jadi pinasahat ma tu bendahara dohot sekretaris huria pasahaton tu Pandita Manullang. Syalom. Horas ma di hita sude. Tama mandok mauliate hita tu Debata parholong roha i, ala asi ni rohana do na pasadahon hita di tingki na mansai uli dohot na mansai denggan on. Di bagasan roha na mandok mauliate do hita huhut manghirim manatap tu jolo sadari on hita. Na parjolo mandok mauliate hita tu Tuhan Debata, siala naung marujung ma panghobasion ni Amang Pandita Martunas dung piga-piga taon di bagasan hasatiaon tu Tuhanta nasida manghobasi di HKBP Tebet. Na paduahon, manatap hita tu jolo jala manghirim tu Debata, asa dipargogoi Amang Pandita Kespan Simbolon manguduti panghobasion, manguduti tongkat estafet pelayanan di HKBP Tebet. Amang inang, atas nama ni HKBP Tebet, hami pasahathon mauliate godang tu amanami Pandita Martunas Manullang rap dohot keluarga. Tanpa dukungan keluarga, terutama istri, mungkin ndang sahat pangulaon ni Amang Pandita Martunas, mungkin ndang songon on denggan ni pelayanan ni Amang Sintua Martunas. Di belakang suami yang sukses, biasanya ada istri yang kuat. Mauliate ma tu Amang Pandita dohot keluarga di pengabdian, ketekunan, kesetiaan dohot holong ni roha na sian Kristus, manghobasi Amang Pandita saleleng on di HKBP Tebet. Mansai arga situtu do huida hami panghobasionmuna Amang, naung pinatupamuna, jala huhut marparbue torop do ruas manghahilalahon hinatabo ni na marpandita. Ahu anak ni pandita jala huhilala do i, ala sai ditangiangkon hamu hami ruasmuna, disosoi, disemangati hamu hami, huhut dipargogoi hamu ruas i dipatogu marhite hata ni Debata. Hurajumi hami do di ganup panghobasion di tonga-tonga ni huria i, sai uhir do angka na denggan, asa panghobasion ni Amang Panditanami, Pandita Manullang, saleleng di HKBP Tebet on, mambahen las rohanami. Dohononnami do, ndang tarsirang pardalanan ni huria on sian panghobasionmuna Amang Pandita. I do asa di tingki on hupaborhat hami ma hamu Amang Panditanami, mamongoti masa pensiun di bagasan tangiang, di bagasan mauliate tu Tuhanta. Alai dohononnami ma tu Amang Pandita Manullang, ra ndang na marsirang hita. Holan na adong do perubahan peran. Anggo saleleng on Amang Pandita resortnami, mulai sogot ra nga gabe ruas ni HKBP Tebet Amang, jala sebagai ruas na burju, ai Amang nangkin pasahat Amang beha rencana ni Amang tu HKBP Tebet. Sai Tuhanta do na patauhon, na mandongani, na mampargogoihon Amang Pandita Manullang saleleng manghobasi di HKBP Tebet. Ibana ma tongtong na manarihon hamu Amang Pandita, na mangalehon hahipason, las ni roha dohot umur na ganjang. Anggiat ma panghobasionmuna i na salaon marparbue jala bahen sangap di Tuhanta. Laos di tingki on, di bagasan las ni roha hami manjangkon pandita resort HKBP na imbaru, Pandita Kespan Simbolon rap dohot keluarga. Selamat bergabung ma amang pandita di HKBP Tebet. Alai songon huria na mangolu di Jakarta, godang do perubahan. Alai hurajumi hami do amang. Godang do tantangan, alai perubahan-perubahan i huida hami boi do annon dengan semangat muda ni amang, dengan energi kreativitas ni amang pandita, menurut hami silehon ni Debata di tu HKBP Tebet, dipasahat tu hami pandita naposo secara umum dan secara pelayanan. Antong sian hata ni Tuhanta ma hujahahon amang pandita. Tarsurat di 1 Timotius 4 ayat 12. Unang mahu roha ni halak mida ho siala haposoonmi. Alai gabe tiruan di angka na porsea ma ho di pangkataion, parange, di holong ni roha, di haporseaon nang di hatomanon. Amang inang, terutama amang pandita Kespan, dipaingot turpuk on do hita. Ukuran kepemimpinan dalam gereja bukanlah semata-mata karena usia, tetapi ada karakter, ada keteladanan, ada kesetiaan, dan ada kesungguhan bersama-sama dalam melayani Tuhan. Alani, sada kesempatan do huida hami on amang pandita, kesempatan menghadirkan semangat baru, kreativitas baru, pendekatan baru, dohot inovasi baru di pangkabosuonmuna di HKBP Tebet. Alai, laos gomos ma hami mangkirim. Sai dipargogoi Tuhanta ma hamu manghobasi huria on marojahan tu ruhut naung tangkas tahangoluhon di HKBP. Adong do program, slogan nami na jolo amang dison, HKBP Tebet, aku Kristen, aku Batak, aku HKBP. Jadi unang pala raguhon hamu DNA ni HKBP Tebet tentang par-HKBP-on. Asing ni tantangan pelayanan rohani di tingki on, HKBP Tebet mamparungkilhon do penyelesaian pelunasan rumah huria kedua. On kegiatan bersama, nga dipasahat amang pandita Manullang, jala ampe ma on tu hamu amang pandita nami, manguluhon hami parhalado dohot ruas, terutama manguluhon jala manangianghon panitia asa boi dapot cita-citanta disi. Mangkirim ma hami tu hamu amang, jala marpos ni roha ma hami tu Tuhanta, sai pargogoon ni Tuhanta do hamu manghobasi huria on. Ndada holan sian jamita, alai dohot ma marhite mamarhani ruas, dohot ma di relasi parsaoranmuna, jejaring dohot mitra, gabe pasu-pasu di huria on. Arap do rohanami, boi pangkeonnami, pangkeon ni huria on, jaringan network ni amang pandita, asa boi tabaen naung denggan tu huria on. Antong, molo pajumpang semangat muda dohot hikmat pelayanan, disi ma tarida annon angka inovasi ni panghobasion, jala laos disi ma tangkas tarida identitas ni HKBP, khususna HKBP Tebet. Antong na parpudi sahali, tu hamu amang pandita Martunas Manullang dohot inang boru Simanjuntak, mauliate ma di pengabdian dohot keteladananmuna. Tu hamu amang pandita Kespan Simbolon dohot inang, selamat datang, selamat melayani, selamat berkarya ma rap dohot keluarga besar HKBP Tebet, khususna parhalado HKBP Tebet. Sai dipargogoi Jesus Kristus Raja ni huria i ma hita mangobati, manghobasi huriana. Horas, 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 soli Deo gloria. Mauliate. Itu amang preses laho mangalehon hata bimbingan. Horas ma di hita amang inang, mauliate di Tuhanta, di suasana ibadah paborhathon amanta na pensiun, Manullang, dohot pangunjungkonon ni amanta pandita Kespan. Memang sai taarahon do nuaeng molo mamasuhi pensiun angka panditanta secara khusus di distrik on. Tumorop ma hita laho paborhathon. Ai unang do di tingki manjalo tohonan pandita songon i ma hebohna, ramena angka pandita manjangkon, manghatindanghon, alai sai binereng molo pensiun sahalak. Songon i ma lungunna na paborhathon i. Apalagi na partingkianna, alani do taarahon amanta pensiun pe do dison, boi na aktif, Angka amanta na pensiun ro manjangkon, angka na aktif ro paborhathon. I ma nuaeng rumang ni acaranta apala di tingki on. Mauliate ma di hamu angka amang ate. Na kebetulan do godang dison angka sirajualuan. Amang Pandita Sugian, Amang Pandita Manullang mantan Kanolong, Amang Pandita Sahat Manullang nuaeng di Menteng, aktif dope Pandita Resort. Songon i Kabid Koinonianta Erna Sugian. Opat ma nuaeng dison sirajualuan, palima Amang Martunas Manullang. Opat. Na dison ate, paonomhon si Esra. Jadi onom ma dison sirajualuan. Alai ahu do ompungmuna sude. Ai goarhu Sioloan. Mauliate ma di sude angka rangkaian acara na tapatupa apala di tingki on, di tim musik na mansai uli denggan. Memang sai hudokkon do tu angka dongan, molo kebetulan na marhobas, ingkon siap do supporting multimedia, supporting musik. Molo hudokkon ende na sian on, ingkon mampu langsung tampil ende. Memang ingkon songon i nama huria tu angka tingki na ro. Ketika pengkhotbah mungkin di depan berimprovisasi, tapi semua tim harus menjadi tim yang solid, baik multimedia, baik pemusik, harus menjadi tim yang solid dalam rangka sukses baiknya berakhir ibadah tersebut. Ingkon sieahanta do i tonga-tonga ni HKBP. Na mangihut ma angka amang inang hita na pungu dison, tarlumobi ma tu na borhat ate, dohot na ojak. Di damang Pandita Manullang, borhat ma amang. Nga denggan angka na nihobasanmuna, ndang holan mulai sian Sudirman, Kayu Putih, sahat do na jolo i pareses di Sibolga. Andorang so i, andorang so pareses do angka na asing ate. Basa do Tuhan i. Jadi memang di tonga-tonga ni sukses seorang suami, ada istri yang mendukung. Tapi sarupa do i, sala i dokkon, di tonga-tonga ni istri yang sukses, ada suami yang stres. Nah. Jadi, huboto na stres abang mardokkon abang on, angka on. Dalan ama ate. Jadi, i do pardalananta. Jala pos do roha di angka pardalananta na marhuria on. Ndang pola sala molo sai hudokkon, perenungan do on. Kemajuan ni HKBP, hamajuon hadengganon ni HKBP, molo na gabe bahan perbincangan pe on. Sai jumpa do di masa ni Ephorus na botul-botul humble. Ephorus Justin, 20 taon manguluhon HKBP. 20 taon. Alai tardok, sahat tu na marujung ha-Ephorus on na baru be tarboto na so adong jabuna. Seorang Ephorus. I do amang ate. Seorang Ephorus, 20 taon. Laho paujungkon ma, hape diboto angka parlobusan dohot dia, na so adong dope hape bale-balena. Jadi ndang asing di HKBP angka na songon on. Ndang huboto Ephorus di MCA. Selesai denggan. Alai di masa ni na dua on ma taretong HKBP maju. Meninggalkan legacy yang kuat. Pandita na so apala mamingkiri diri. Na so apala mamingkiri, so holan mamingkirhon boha hamamaju ni huria. I ma pardalanan ni panghobasion di HKBP. Ndang sala memang molo jala ingkon i do sari ruas ni huria. Jala i do. Ai parbue ni barita na uli do i. Sipatuduhonon ni sude ruas. Alai hudok sahali nari. Hamajuon ni HKBP targodang ditontuhon oleh pemimpin yang humble, na so apala godang mamingkiri dirina, Di masa ni Justus Sihombing, masa ni GM Siahaan, masa ni Doktor J.R. Hutauruk. Molo tabahas on, silahkan nanti kita bahas. Ari on ate. I ma jo parjolo dinamika ni kepelayanan ni angka pandita di HKBP. Alani do di parungkilonnami songon pandita di ulang tahun 25 tahun hapanditaon. Di na huboto hami godang angka pandita na pensiun ndang marjabu. 11 halak ma hami na merayakan ulang tahun tu 25 tahun hapanditaon, tahun 2017, ma 25 tahun au. Hugagasi hami ma mambahen sada jabu ni pandita seniornami na pensiun di Patmos. I ma nuaeng na niinganan ni amang pandita Bonar Lumban Tobing. Berusaha do hami pajongjongkon i dengan segala daya cara. Asa adong bagas ni angka pandita na pensiun. 2017. Jadi disi do hami merayakan 25 tahun kependetaan. Saya tidak bentuk panitia syukuran 25 tahun kependetaan saya. Tapi saya berusaha malah bersyukur dengan 25 tahun saya dipakai Tuhan, berusaha membuat suatu momen na monumental di tonga-tonga ni HKBP. 5 taon nai tong tapajongjong disi jabu. I ma ra na inganan ni pandita, natoras ni pandita Jandrio Siagian. Dengan dua. Molo sungkun hamu nuaeng au taringot tu au, adong do jabu praeses, adong. Adong jabuku. Lapatanna, dinamika pelayanan na songon i mansai unik do di HKBP, termasuk HKBP hurang do mamingkiri pasca pensiun ni hami pandita, ate amang ate. Alai mauliate ma di Tebet on. Ndang pola sala mandokkon. Na taon i pensiun ma panditanta, pandita resort Warakas. Idia do hamu amang pensiun, idia jabuna? Tole ma. Adong dilehon sintuanta di Kernolong kos-kosanna, i ma inna inganannami sampe saleleng huingani hami. I ma kos-kosan ma diingani pandita Nababan, ate amang Manullang ate. Nasida ma pandita Kernolong. Itulah realita. Sehingga molo hubege songon i burju ni huria, angka na asing HKBP, anggo di pikiranku, boha do men-share potensi i. Asa unang nian dapot angka na songon i. Pensiun ndang adong bagasna. Pensiun di jolo ni anakkonna. Pensiun gabe di kos-kosan, di rumah petak, di rumah, aha do petak na i, kelenderan. Nah, rumah sekelender. Adong disi panditanta na pensiun sada. Alai sengaja nunga huboan tu hita ruas Tebet, asa tong gabe bahan pemikiran on di hita maradophon angka panditanta, pandita HKBP na pensiun. Anggiat menjadi adong terdorong rohanta laho mendistribusikan, nangkaning men-share angka potensi, angka haburjuonmuna tu angka tingki na naeng ro. Alani i amang dohot hamu inang, mauliate ma di bersamanta, secara khusus di Tebet, saya berharap bahwa sustainability, keberlanjutan pelayanan dison, saya bangga ternyata tetap ada karena di sini telah terbentuk sudah beberapa tahun Komisi Keluarga Muda, ya. Komisi Keluarga Muda, di gereja lain disebut Komunitas Keluarga Muda. Ala sai lomos do hita, sipata di pardalanan ni HKBP, sai terjadi do lost generation. Mago. Tuani ma burju angka na dua-dua on, angka lansia ate. Na boi torus menyambungkan i tu angka anakkonna, paompuna. I do buktina di Tebet on gabe dang, godang ruas ni huria na di parserahan. Angka halak inanta ma i. Angka generasi kedua ketiga nama ra nasida. Alai tongtong hot hita, tebe, nata pe maringanan, adong na di Bogor, adong na di dia, adong na macam-macam parserahan. Alani las roha, torus ma sustain pelayanan di HKBP Tebet on, asa gabe berkat Tebet on tu angka tingki naeng ro, dipupuk ma i komunitas manang komisi keluarga muda i ate. Adong na pikira, molo boi bah, asa efektif, ba digagasi ma asa dua wijk, wijk parserahan i ninna. Ba maol ma annon i, asa nga sulit nasida, asa nga marsolmet-solmet ninna. Jadi ba hamu ate mamikiri ate, wijk parserahan. Adong do songon i pikiran damang ate. Alana mansai potensial do wijk parserahan angka anak ni hurianta do i. Na so mungkin be maringanan di sekitar on alani kondisi dohot dia, alai maringanan di berbagai-bagai tempat na adong di Jabodetabek on. Harapan nami digagas ma i, dikuatkan ma i, wijk parserahan yang konon adalah anak dari warga jemaat ini yang tidak mau meninggalkan HKBP Tebet. Asa dohonon nami ma, ba, marilah, mauliate ma dohononku sian distrik, karena HKBP Tebet dalam setiap momen kegiatan tahunan, orientasi tahunan, ndang hea so parsidohot Tebet on ate. Laho manopang kegiatan tahunan di distrik di HKBP. Taon na salpu tapatupa do dison seminar tentang ibadah, tentang liturgi, tentang arsitek gereja. Taon on tanggal 18 Juli, 18 tu amang pandita nami, patupaonta do dison seminar parenting, mengajak keluarga muda usia perkawinan 0 sampai 15 untuk datang melakukan kegiatan parenting di tempat ini. Sintuanta ruasta do na paradehon angka na porlu disi. Mauliate ma jam Sintua G Nainggolan sebagai PIC, Sintua Michael Simbolon PIC-na, dohot angka na asing, Amang Alpon dohot angka na asing. Jadi, jelas do roha di topangan ni HKBP Tebet on dalam rangka mendorong pelayanan, program pelayanan di distrikta. Songon i nang di HKBP. Alani selamat jalan ma amang natuatua, amang pandita nami, sehat ma nang inang da, tu angka tingki naeng ro. Ruas ni HKBP Tebet ma hamu, alai na martohonan pandita. Asa adong dongan ni amang Presnak Hutahaean. Ai dia natuatua i. Anggo amang i memang sai laho-laho do. Na parlawak i amang i ate. Jadi, mauliate ma. Selamat datang ma di amang pandita Kespan dohot inang boru Tupang. Selamat melanjutkan pelayanan. Dohot angka ianakhon ate, ganteng-ganteng. Jongjong hamu nangkin dison. Tolu baoa, ganteng-ganteng. Alai ndang adong na maniru bontar ni boru Simatupang. Sude cakep-cakep. Mauliate ma. Kulit maniru bapakna, wajah maniru mamakna. Tumagon dia ate. Songon i rombongan Simbolon keluarga, secara khusus di amang natuatua i Ompu Derlen, anak huta da tangkas ate. Selamat datang natuatua da. Napa maleleng huta da amang Simbolon. Inang boru Manalu na hinan, i do? Olo. Olo. Jadi, torus ma menjadi penopang yang kuat di HKBP. Ala huboto do boha partisipasi ni amang Derlen Simbolon. Tingki ma patupahon boha hita 30 tahun UM melakukan kegiatan ate di Semesko. Dohot natuatua i berpartisipasi. Dohot ma mandok mauliate amang da di sumbangsih ni amang na mansai godang situtu. Huboto do i. Jadi, i ma sian hami, hita na pungu dison, adong nang dope ramah tamah ate. Molo ramah tamah, adong do nu disi hata i, marende-ende. Adong do keyboard disi, tabaen ma ate, ala na lomo rohangku marende dohot pandita Kespan. Nah, pola boha i, ingkon huria na enjoy do hita, na sukacita do hita, unang mulak hita sian gereja marungut-ungut. Unang mulak hita sian gareja dohot bohi na mursam. Alai ingkon mulak do hita sian gareja di bagasan bohi na marsinondang, penuh dengan keceriaan. Amen. Songon i do hita na marhuria. Horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita laos jongjong ma ruas ni huria. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na manguduti. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarM. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Foto ma di hita ison, hita. Oke. Geser. Sudah bisa dimatikan mic saya. Dimatikan.